Bismillahir Rahmanir Rahim. Añárar báiyain zedukkún asó, onora ze zeçé asó, beggúnore Allaye sóiyi salamot rakók. Onora beggúnore cóñço ódde dhoóñr beggún zedukkún asó, edunore añí Yunus ottor búttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Arkanor mozlum koum ókkol, Arkanor de asé ki nohó, Arkan añárálla bicí hañder. Toi Arkanolla, Arkane hoódde de asé ki nohó, mui Ruáingar nam loiyóre Arkan yián boinnom, Arkane hoódde. Toi Arkane hoódde de asé, ó Ruáinga moré basó. Mui de asé ki nohó, tuáñrálla bóli de asé, moré de asé Allaye banaiyé dé. Toi moré tuáñra gair ziín Buddhist asé, iínor hále, iínor héçe moré háwal gorí nodiyó. Hone hoódde iín Arkane hoódde. Toi añára nattafaki, hoziya, hásorot, baade iín gorí gorí Arkanoré bola zori Buddhist loi zargói, gair musolman ziín asé iín loi zargói, Arkan zaito nosar, Arkan hañdi, bicí hañder ó Arkane. Toi añára kissú maincé hañdir, kissú maincé añcir. Toi añára zodi se fottí ekzone Arkanolla hañditam, toi añára incállah muúmikká kucíc goró Allar matai, fottí ekzone, fottí báiyain. Arkanoré faitam monto óile, Arkanolla hañdo, beggúne hañdo. Arkanolla beggúne sinta goró. Arkanolla beggúne báfo. Onora kissú baár decór mazé fuain suain óiye, añárar ziín de asé murubbi ókkol asé, ziín báiyain ókkol asé, iínottú baár decór mazé fuain suain óiye goi. Fuain suain óiye Arkanolla honó ottór mazé 1% maincé dóilla dorot. Noóile honikkaye Arkanolla namó nodóre. Toi oinno oinno decór mazé tuáñra, añára ziín de asé, mani onora tarot añára decór mazé ba añára Arkanor mazé zano foribó. Añára de asé ki nohó, bidecór mazé héndilla Saudi Arab, héndilla zeçé zeçé así, añára eçé tái zai faijjum. Lekin yián no, onorattú de asé ódor zaga mazé zagói foribó. Bicí tokolifor zindigi guzara foribó oinno oinno decót. Nizor Arkan decór mazé, nizor Arkan dec hoó de yián mar mesal, lekin bicí tokolif, bicí tuñí ziyán goríba goró, sóo de yián óiye de ar. Toi tuñí oinno ekkán zagar mazé háttai mare maa dhakile maa óito no, tuáñr maa óibo de, tuáñr asóli maa zibá asé, íba óiye tuáñr maa óibo de. Híbaye tuáñre kemot goríbo de, híbaye tuáñre duk faiyós né bóli fusár goríbo de. Híbaye tuáñr feçolla saibó de. Tuáñre oinno háttai maye nizor maa dóri gorí no saibó. Cíyan kiyal goijjó onora. Hotálla nizor woton, nizor maa, ti kiyal goró, Arkanoré ar dóro loi zai no fare fán, golden chance, 2025 ibá, golden chance. Añára muúmikká miliyóre, añára zodi se ettefak ói, beggún mili zuli, añára zodi se Arkanoré zodi, ehón zodi añára, añárar Arkanoré añára zodi kobza gorí no fari dóile, añárálla anewala, mani, zetodin duniyait táki añára, etodin bicí tokolif mazé táki añára. Te añárar ziín koum asé, iín duniyaittú hótom ói zaibói. Toi añárar ziín juan fuain asé, ziín murubbi asé, ziín buzurg manúic asé, iín Allattú basi no faijjum, Allar juab di no faijjum añára. Kiyólla añára zetó koum hótom ói zaibói, añára zetó duniyaittú fúrai zaiyum bói, añárar zetó uggwá Ruáingga koum accíl de ibá de asé hótom ói zaibói, añárar maiyafuain morotfuain zetó ze durot asé, durot tokolifor mazé zindigi zaibói, ar de asé ki nohó, ziín de kissú de asé Kiristan ói zaibói, kissú de asé ikká ói zaibói, kissú ikká ói zaibói. Lekin bicí añára, añárattú Allar juab diya foribó de, añára Allar juab di no faijjum, híyan saiyó onora. Hátolla añárattú ettefak ói mili zuli hámaká decóre luwa foribó, luwa foribó añárattú. Toi báiyain, dhoóñr dhoóñr mojilís goijjílam, dhoóñr dhoóñr mojilís ókkol goijjé, Rohingya kemfor mazé, dhoóñr dhoóñr moloi alem ókkol, añár moloi alem ókkol, ó añárar koumor moloi alem ókkolore hoóidde. Onorar bútore kissá asé, onorar bútore dini demak bicí asé, onorar bútore dini elóm bicí asé. Onora dini elóm loiyóre onora guzi no táikko. Onora zendilla gorí de asé ki nohó 2000 iyar mazé 25 tarikor mazé zibá uggwá, Disemboror 25 tarikor mazé zibá uggwá boiçók goijjíla. Éilla onora aró goró. Onora boi no táikko, onora de asé maincóre dawot ókkol do, onora dinor hotá ókkol hoó. Kiyólla onora faribá de, Allah dile. Onora maincóre hañde fán goríyore hotá hoó de ibá, juan juan fuain ókkolore de asé, nizor wotonolla bóli bírai faribá de ibá, dini hotá hoiyóre de asé onora faribá de. Hátolla de asé onora meherbani gorí nizor mare no táikko, onora iyanor mazé gosto gorát táko. Jamat zibá baindó híbare eri no diyó onora. Te ar añárar zibá de asé ettefakor babote uggwá de asé ki nohó, mocowara accíl, mocowara goijjíl, ibáre de asé kamel goríbolla kucíc goró. Tuñí ze honó ekkán ettefakor mazé borkot asé, hár mikká, hár kessú asé, Allah dile. Toi añára de asé ki nohó, uite nilla, ite nilla, iín fisé decide óibo, age añárattú de asé mukabela gorí, añárattú ziyán añárar hók asé, ziyán añárar Arkan asé, ziyán añárar maar dina dec asé, añárar bafor dina dec asé, añárattú yián kobza gorá foribó. Añára Mogé zibá de asé ki nohó plan goijjé, ibáre añára kamiyab óito di no faijjum. Toi añárar zibá jamat asé, endilla uggwá jamat, zindigi no faiyum, zibá añárar ARSA ók, ze honó uggwá jamat ók, Allah dile, alhamdulillah, ARSA re de asé, añára de asé ki nohó bicí tarif gorí hoi faijjum Allah dile. Kiyólla tará aijja koumolla bóli óre, muúmikká bicí bout powerful ói mazé zadde asé de, dahá zar Allah dile. Tar mittú aró óibo, lekin 2025-or bútore incállah de asé hámaká añárar Arkanot mazé añárar hók hámaká incállah loi fara foribó. 2025-or bútore, 2025 ibá hótom óite óite. Noóile añárálla báfi sailé muúntu bicí keñça ókkol asé. Taala mor bái endilla hoódde, Moloi alem ókkol, maistor ókkol, beggúnoré hoóidde, ekká meérbani goríyoré onora tuwaijjó do, onora ziyánor mazé sáf do, meénnot goró. Añára eddúggu manúic así, híine goríbo ham goríyoré boói tákile ham noóibo, zar zar boittá tette. Hátta uggúa roiccála asé, uggúa bebetissí ola asé, uggúa lebari goródde asé, ar uggúa hál goródde asé, ze zendilla goríbo gorók, lekin koumolla ham ekkán goró. Deki ekkán meénnot yián goró. Komse kom 1 gónta, 2 gónta koumolla meénnot goró. Fottí ekzone. Héçe, itu uggúa Alsiyar fua, itu uggúa Nilar fua, itu uggúa eén goródde, héen noó. Añára eén goitté goitté Arkan zargói decót añáráttu niyoliyoré, ezon ezon tháisaráite tháisaráite, hínsa goitté goitté, naforot goitté goitté, hásorot goitté goitté. Meérbani gorí onoráre hoó zadde, Arkan hoóde yián nozafán, zibá hásorot asé, dilottú niyalai félo, incállah añára Arkanoré dasa kabza gorí faijjum faijjum, azad gorí faijjum faijjum, incállah. Tó báiyain, Arkanor zobin, Arkanor zobin incállah Ruáingar hátor mazé azad ówa foribó incállah. Arkanor zobin azad óite, toi endilla uggúa golden chance or mazé añáráttu endilla chance, añáráttu hon, ziyán añárar koum hodún de asé Kiristan ói giyé goi. Tarfore de asé ki nohó, ítararé de asé kessú social media t óite, endilla Facebook ot óite, ikká tikká óite bicí duñrat de asé. Ki buli hoilé, mani taráre fáñci di mari félaiyum, holla haçi mari félaiyum. Ziín Kiristan ói giyé goi. Ó báiyain, híinoré buzáiyeré aní faribá de. Híin zettó fúrai giyé goi, híin zettó besa kinar mazé góli giyé goi, híinoré ar aníbar nái. Ekkán ham asé, híinoré mari aníbar noó, híinoré fáñci di aníbar noó, híinoré buzáiyoré. Añáráttu moloi alem ókkol asé, dini manúic ókkol asé, jamaat ókkol asé, iíne buzáiyoré taráre aní faille faribá de báiyain. Onorá hícca goró, onorá maribálla, eén goríbálla dómki iín nogoijjó, onorá meérbani gorí iín nogoijjó, iín duniyairé nodeháiyo tomacá. Iín duniyair mazé tará zettó Kiristan ói giyé goi, taráttu hon Kiristan fúañti ki ói giyé goi, taráttu uin beggúne ítararé saport goríbo, uin beggúne tomacá híin saibó, uin beggúne ítarallá matibó. Buijjó né? Ar tuáñrare beca diya modot goródde hone gorér? Allaye hon tarár ottá gorábar, Kiristan ottá gorábar. Onoráttu yián buzí saá foribó. Onoráttu yián báfa foribó. Onorár muhábbot ziyán asé, ítara gorér, duniyaye gorér. Ziyán añáráre ehón duniyaye saport gorér, híyan uçí zaibó goi. Tomacá nodeháiyo. Golot golot hotá ókkol nohoiyó onorá. Onorá bicí golot golot ham ókkol gorór. Onorá dilor bútore rakíba de. Ki goríba de nogoríba dilor bútore rakíba de. Mari félaiyum, eén goijjum, eén goijjum, iín ki goródde tuáñra? Iín ki fura koumoré ki zogorai dódde né? Fura koumoré ki hótom gorí dódde né? Ar hodún de asé ki nohó media asé, de asé ki nohó, Amerikaré dhufai félaibo, Folostinore bácai tulíbo, bade Amerikar uore gozob foijjé de eén hoibó. Ó bazi ókkol, iín noó de. Iín ítararé buzái dedde asé. Añára ziín riportar ókkol asó, ziín media ókkol asó, onoráre hoóidde, onorá de asé ziín golot golot de asé ki nohó boyan ókkol lamo, golot golot hóbor ókkol hoó. Iín ekkán nohoiyó na. Onoráttu dua gorá foredde né Folostinolla, Allattú magodde né, tuáñráttu dilottú mago. Lekin endilla mediar mazé noó. Endilla amfan noó. Endilla mediar mazé ere de asé ki nohó, Israelore dhufai félaiba, Amerikare dhufai félaiba, Folostinore bácai tulíba. Iín noó. Tuáñr dilor bútottu bútottu goró. Ar hodún hoódde de asé ki giya, Kiristan ói giyé, Rohingya Kiristan ziín, iín hoódde fáñci di mari félaiyum, eén gorí mari félaiyum, eén gorí mari félaiyum, iín noó. Tuñí bana de asé ki nohó bana, tuñí Arkanor mazé asó de Musolman buli nam táijjo. Tuáñra duniyaiye honikkiye hon háicot nogorér. Fura duniyaiye tuáñra maredde deikkó né? Bormar Mogó uddá maitté no dhoradde deikkó né? Deikkó né? Militariye jenosaid goijjé de no dhoradde deikkó né? Cinaye de Raciyaye aijjó foijjonto fúañti sáat dedde deikkó né? Mogó, giya militari governmentor fúañti. Toi Te añára aijjó añárar maa bolagan fáisala óiye né? Onorá keéngorí de asé ki nohó, Kiristan ói giyói goi de ítara ói giyói. Ítararé hoói boiyóre de asé aní faro no soóna. Onorá keéngorí de asé ki nohó, ítararé de asé ikká ikká duñror, mani, ítararé haçi félaiyum, fáñci di mari félaiyum. Eén hoó hoó, iín kiyólla goródde? Tuáñra ki Ruáingalla ducmoni goródde né? Náki Arkanor zominor mazé ziín Ruáinga asé híinolla ducmoni goródde tuáñra? Ar tuáñra ki polisi bolódde né? Tuáñrattú dhemak asé dé né? Tuáñrattú kuñttar dhemak uddá nái. Tuáñrattú kuñttar dhemak uddá nái, kuñttar. Facebookot duñraiba, social mediar mazé duñraiba, Kiristan óiye de ínoré mari félaiyum hoiba, Iín duniyaré deháiba. Ziín tuáñráre kemfó eçé Bangladecór mazé modot gorér, kemfór mazé modot gorér, sairmikká de asé mater. Híin uddá hótom ói zaibói. Añára ziín muhábbot gorí, tará ehón bála nozore saá, añára bicí mair háiyi bóli hoiyóre. Buijjó né? Añára jenosaid, añára jenosaid goijjé bóli hoiyóre, zibá Bormar gobormentot tura mobail siber, híin uddá zaibói bazi ókkol. Kiyólla barik kolóddo tuáñra? Tuáñra kiyólla hoóddo maincé de asé fura Ruáingaré de asé dhufái felaibálla soódde? Ar añárar bóle midiya bóle, eén salak de bóle ki midiya bóle? Midiya. Midiya zetará midiya gorér hítara. Golot golot hotá ókkol hoó, hoóm motto maná goijjé taráre, tarfore yó nofúne. Midiya hoólo accíl de híba óilde Ansari, Ansari honódin golot hotá nohoitó. Onorá tó, añára tó, onorá midiyaré tó, añára tó saport gorí, onorá tó sai, onorá tó fúni. Onorá golot golot hotá kiyólla hoóde? Tuáñttú Allattú mago. Folostinolla maga foredé né Allattú mago. Suriyalla maga foredé né Allattú mago. Amerikar uore endilla gozob foijjé dé, Israelor uore endilla gozob foijjé. Ín no, ín no hoiyó. Tuñí yián dile dile rakíba de. Tuñí yián dile dile rakíba de. Tuáñttú musolmanolla dua gorá foré dile dile goríba de. Tuáñttú. Tuñí gozob foijjé bólo, ikká foijjé bólo, ikká foijjé duniyaré no. Amerikaré dhufái félaiba. Folostinore báca tulíba. Tuáñr koum uggúa Ruáingga hoddúrot asó? Tuñí hoddúrot asó? Aññí hoddúrot así? Yián báippó. Onorá híyan báippó. Híyan báfile tuáñra, onorá golot hotá ekkán nohoibá. Onorá zetó golot hotá hoibá, añára etó onorálla mukabela goijjúm. Saiyó. Aññí honó honíkkálla thaini de no. Buzá foribó. Bana politics goillé noóibo. Bana de asé ki nohó, aññí midiya gorí héng hoilé noóibo. Golot golot boyan ókkol de asé ki nohó, hotá duniyaré fúnaile noóibo. Bicí báfi sinti gorá foribó mamela. Báiyain ókkol, onoráre yián hoóir. Toi onorá de asé ki nohó, guccá lailé yó, onorá guccáre no, guccá no aníba. Onorá meérbani gorí óre. Onorá guccá no goríba. Kiyólla, onorá de asé golot goródde hín dahái di de. Onorá demagoré thánda gorí óre buzí soó. Ossá, aññí no buzídde na, onorá añáre buzái do, osubida nái. Aññí híyan amá guccá no óiyum. Añáttu zeddúr dahái don asé, fura báiyain dóre, fura koumoré, eddúr dahái didde báiyain. Hotá eddúr, añár hotá eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.